Croeso nôl I Galwch Acw. Wel, dyma ni yn Ganwy, sydd ddim yn bell o Landudno. A dyna lle mae Ioan a Richard wedi mynd I siopa. Wel, Richard, dyma ni yn Llandudno, Mermaid Foods. Ti'n gwybod beth I mermaid yn Gymraeg? Dim syniad o gwbl. Okay. Môr forwyn. Môr forwyn. Morwyn ydi maid, felly sea maid, mermaid, felly. Môr forwyn. Mae'n lawer o straeon ynglyn â môr forynion o gwmpas arfordir Cymru ac yn y blaen, felly iawn. Reit, nawr te, dyn ni'n mynd I fynd mewn I siopa yn Gymraeg. Ond cyn I ni wneud hynny, diddorol iawn fan hyn, mae yna restr o bysgod a chregyn y beth o felly. Mae rai ohonyn nhw, ti'n gwybod yn barod, rai ohonyn nhw falle yn newydd. Mae gen ti gwahanol fathau o gregyn. Cragen ydy un, eisial. Cregyn ydy shells. Mae mwy nag un type yma. Ac nawr yw ti'n mynd I brynu cregyn bwlchog. Bwlchog. A bwlch wrth gwrs ydy gap. Fel bwlch Llanberis. A plas tan y bwlch yn ymyl penrhydeudraeth yn fanna. Felly cregyn bwlchog, scallops, ydy shells with gaps in them. Wel, fanna, rhaid iawn. Rhaid, o ran y pysgod, y rai mwyaf cyffredin, mae pobl yn teddu o bod, ydy, macrell. Macrell. Macrell, wrth gwrs, macrell, okay. Penfras ydy cod, ond heddiw, ti'n mynd I brynu cregyn bwlchog. Cregyn bwlchog. Right, a un peth arall. Dwi'n edrych am grey mullet. Okay. Ydy yn mingrwn. Na fe, wel... Mingrwn, neu herddyn. Herddyn, mae'n ddau enw ar grey mullet yn Gymraeg. Mingrwn, min ydy fan hyn, lips fel bethau, right? Gwefus, ond min lliw ydy lipstick. Oh, right. Right, so dwi'n credu bod e'n gwisgo lipstick, ond mingrwn, a crwn, sgwar, crwn. Oedd it round. So rounded mouth ydy mingrwn, okay? Neu y gair oedd y ti'n defnyddio ddoe ydy hyrddyn. Hyrddyn. Reit, ti'n barod mynd I mewn I siopa? Dwi'n meddwl, dwi'n barod. Reit, iawn, okay, wel, mewn I ni felly. Sut fadra helpu chi? Dwi isio... dwi'n gwneud ein coffi o scallops yna. Be ydy scallops? Cregyn bwlchog. Cregyn bwlchog, os felach yn dda. OK, a faint ydych chi eisiau? Wel, mae gen I 1, 2, 3, 4 pobl, felly dwi angen 10. 10, iawn, OK. Cregyn bwlchog, os felach yn dda. A hefyd, dwi angen 1 mingrwn yn herddyn, 1 mawr yn 4 darn os felach yn dda. Iawn, OK. Faint arna I yn gyd? OK, 13 pint a 10 ceiniog os gwelwch yna. 13 pint a 10 ceiniog. So, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Wel, reit, dyma ni, dyn ni'n mynd I brynu llysiau rwan, ac mae yna draddodiad tradition yn yr rhaglen yma, lle mae'n rhywbeth yn o gwenyn geirfa, prawf geirfa, dim pwysau, a felly, gen I weld, wyt ti'n gwybod y geiriau Cymraeg am rhain? Red peppers. Pupur goch. Pupur coch, ie. Wedyn peas. Dim peas ar y restr. Pears. Pears, o disgrifen ni. OK, beth I pears da? Beth I pears? Gellig. Gellig, dyna fo, ie, gellig. Peren, neu per. Peren ydy un yn y de, gellygen ydy un yn y gogledd. Gellig ydy mwy nag un yn y gogledd, a pers ydy mwy nag un yn y de, iawn. Beth am onions? Ti'n gwybod I onions? O, dwi'n wedi anghoffio onions. Nionod yn y gogledd. Nionod? Nionod. Nionod. Nionod yn y gogledd. Un ydy nionyn. Nionyn? Ia, ac yn y de, winwns. Winwns. Neu winwnsyn ydy un. Winwnsyn ydy un. OK, wedyn ni'n barod I fynd I mewn? Dwi'n barod. OK, iawn, mewn ni ta. Dwi'n mewn.
Ti eisiau nionod mawr neu rai bach? Dwi'n meddwl bod un nionod mawr ydy'r peth. Okay, iawn, so Fel na. un nionyn mawr. Un nionyn mawr. So pupur gwyrdd coch a melyn ti eisiau un yr un neu? Un, felly 2 pupur goch dwi'n meddwl. Un melyn. Un melyn, ia. Un melyn nice. Fanna. Un gwedd... Un gwedd mawr. Fanna. Right, iawn, a 2 pupur coch, ia. 2 pupur goch. Un mawr, nice iawn. Yndi, mae hwnna'n neis iawn, tydi? Un dipyn bach mwy bach. Mwy bach? Llai. Llai, un llai. Un llai, efo, ia. Reit. Oes neu unrhyw beth arall? Dwi angen llysiau piwr. Perl y siai. Llysiau. Perl y siai di hwb. Dil. Dyma dil. Oce, iawn, so dyma ti. Gedig. So faint anna I am hynny? 7 pint a 32 ceiniog. 7 pint. 10 pint. Diolch yn fawr. Ta rwan. Ta-ra, Rhan. Croeso nôl i ddiganwi. Rwan ta mae Ioan a Richard yn y gegin yn y tŷ yn dal i goginio. Ond yma, ar gwch Richard yn y marina, y byddwn ni gyd yn bwyta nes ymlaen. Iawn, Richard, dyma ni yn dy gegin, yn barod i ddechrau paratoi, ond dyn ni'n mynd i ddechrau ar y dechrau? A dyn ni'n mynd i ddechrau efo'r cwrs gyntaf? Wel, na, dim o gwbl. Dechrau efo pwdyn. O, rhaid, so dechrau. Efo Dechrau yn y diwedd, ie. Achos mae pwdyn ydy y pwdyn oer. Iawn. Felly, dwi angen rhoi y pwdyn yn y llyfgell. No, that's a Wel, library. mae'n bosibl ti eisiau pwdyn yn y llyfrgell, ond bosibl bys yn well roedd yr oer yn gell gyntaf. Ie, let's go. Oce. Iawn. Wel, mynd i'r comau ar y llyfrgell. Reit, ar y stoc am y sos. Right. Ond, dipyn o newid, achos dwi wedi benderfynu i newid y sos. Right. Achos yn y bwydlen, mae gen I 2 peth efo blodau ysgaw. Iawn. A dwi'n sylweddoli bod syniad ddo oedd dim ond 1 peth. Felly, mi bydd yn newid y saws ar y saws juniper. Right, iawn. Efo gin a juniper berries. Right, iawn, felly beth ti eisiau gwneud gyntaf felly? Gyntaf, os ti isio, dewch chi peel, achos dwi ddim yn nabod y gair Cymraeg I peel. O, mae hyn yn anodd, mae hyn yn anodd. Pilio. Pilio, all right, pilio. Ddim pilio, pilio. Y gellu. Y gellu, iawn, oce. Os fel eich yn dod. Fel arfer, efo y sos am pysgod, dwi defnydd y stoc pysgod. Right. Ond heddiw, achos mae gen I y llysiewr yma ar Galwch Acw, dwi gwneud y stoc heb pysgod. Ond dwi dal yn angen y blas o môr. Felly mae gen I yma dipyn bach o seaweed. Gwymon. Gwymon. Ydy hwnna'n wymon ti wedi casglu o fan hyn? Ie, bore yma, dwi wedi cerddydd ar y traeth tu allan a gael dipyn bach o bladerac fan'na. Ac yna mae'n ychwanegu ychydig o win gwyn gyda'r saws juniper. Dipyn o... Da chi'n nabod miso? Miso, ie, o Japan. Miso o Japan, ie, and dwi'n hoffi miso. Dwi'n hoffi miso achos yn stoc go iawn. Efo ddim cig y gwbl. Na. Dipyn o miso fan'na. Reit. Top. Iawn. Waelod. Ie. Thumb. Ie. Please, dwi'n llysieuwr, dim gwaed, please. Ie, felly, ie.
Hanner gellygan per person i a joc fach. Wedyn, cymryd allan y côr. Dim y côr, dim un peth. Cymryd y canol allan. Y canol. Canol, ti ddweud yn Gymraeg. Iawn, gyda'r hadau. Canol efo'r hadau. Tynnu rheini allan, iawn. Angen yr pan arall. Iawn. Y pan ffrio dwi'n defnydd. Lle mae y pan ffrio? Ti'n gwybod beth i gair Cymraeg am pan? Ti'n gwybod beth i gair Cymraeg am pan? Padell. Padell. O, dwi'n meddwl... Ti'n gwybod y gair padell? Sospan. Sosban, ie, ydi sosban. Sosban fach. Ie, sosban fach, ond padell ffrio ydi honna. Padell ffrio. Ti'n gwybod y gan? Dysa ti gwybod y gan. Fiwch i rioed yn morio, wel do mewn padell ffrio. Chwathodd y gwynt ni'r ail y man, a dyna lle beth sy'n crio. Reit, bod dwi'n mynd i'r ail y man. Ie, ti'n gwybod y gan yma? Dyn ni wedi cael y gan yma yn y dosbarth, dwi'n siŵr. Felly, ie, so... Fiwch i rioed yn morio ydy enw y gan. Byd you ever a sailing. Fiwch i rioed yn morio. Felly, do mewn padell ffrio. Yes, yn y frying pan. Yn y frying pan? Ie. Wel. So, dyna. Weithiau, mae'n teimlo fel, O, ie? yn y môr Iwerddon, teimlo fel. Ie. Dwi'n chwilio yn y Padell ffrio. padell ffrio. Right, iawn. Ie. Fiwch i rioed yn morio, do mewn padell ffrio. Chwethyr y gwynt fi ail o man, yn dyna lle bîm i'n Crio. Ond bîm ydi Cymraeg posh ond BSc. O, BSc. Ie, BSc, felly dyna lle BSc yn crio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ie. Yna mae'n ychwanegu y sirop blodau ysgaw. Roi yr... O, naw. Dwi'n wedi anghofio lid. Wel, yn y gogledd, y gair am lid ydi ceiad. Ceiad, yn dod y cai. Ceiad. So, cai... Ie. Yn y de, clawr. Clawr. Felly, yn y gogledd, ceiad. Yn y de, clawr. Ceiad ar y crocan ffrio. Padell ffrio. Padell ffrio. Padell ffrio. Ie, meddwl fel sif, dweud y wir. Meddwl fel sif. Mae geriau mynd i lawr yn clysiau allan y arall. Ie. Y llall. Ie, ar y llall. I mewn ar wadna. I mewn un, Ie. yn allan y llall. Draw yn y dafarn leol, wnes i gyfarfod y genod. Maggie a Kate, croeso I ddeganwy. Mi ydan ni yn mynd I fod yn bwyta ar gwch. We're going to be eating on a boat. A dwi'n falch o weld Kate wedi gwisgo'n briodol. You've dressed accordingly. Wel, mae bwydlen Richard's menu is here in front of me. Felly, na I gadw hwnna. Na reid un I ti, Maggie. Diolch yn fawr. Ac un I ti, Kate. A dowch I ni edrych ar y cwrs cyntaf. Y cwrs cyntaf, ceviche o gregyn bylchog a'r salad o bupur melys wedi'i rhostio gyda sinsir balsamaidd. Rwan ta, wyt ti'n gwybod beth I ceviche o gregyn bylchog? Ffordd o goginio ceviche? Heb mynd ar y tân, ie? Ie, heb goginio, amrwd, ro. Ond wedi'i marinidio gyda leim. O, ie. Reit. So, dwi erioed di bwyta ceviche o gregyn bylchog. Reit. So, Felly mae hwnna'n mynd I bod yn rhywbeth newydd I ti. rhywbeth newydd yndi. Mae'n swnio posh. Beth amdana ti, Kate? Wyt ti'n hoffi cregyn bylchog a scallops? Dwi'n hoffi cregyn bylchog. Iawn. Da iawn, wel dyna'r cwrs cyntaf. Yr ail gwrs, hyrdyn o gonwy wedi I bobi a'i weini gyda ffa gwyrdd a saws juniper. Rwan ta, saws blodau ysgaw oedd y dewis I ddechrau. Ond dwi'n meddwl bod Richard wedi newid I feddwl gydag ysgellog a thatws mintis. Ydy hyrdyn gris neu hyrdyn coch? O, dwi ddim yn gwybod. Gawn ni weld pan bydden ni'n cyrraedd y cwch.
Kate, hyrdyn, y mylet. Hoffi hwnnw? Bendigedig. Dwi'n licio. Ag at y cwrs ola, y pwdin, gellig, nid garlleg. Wyt ti'n cofio mae gen y gegin efo Ioan yn egluro'r gwahaniaeth? Gellig, mewn sydd blodau ysgaw, gyda mwtrin ffigys a mango. Felly mae yna rhyw gyfuniad, y combination, diddorol iawn yn fanna. Dwi'n meddwl bod Richard yn tipyn bach o show-off. Dwi'n credu falla, Kate, bod o eisiau gwneud argraff. I think he wants to make an impression. Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl. Wel, dyna ni. Dyna'r fwydlen, ac ar ôl yr egwyl, mi fyddwn ni'n dychwelyd i'r gegin i weld os bydd Ioan a Richard yn gallu gwneud pen a chynffon o'r pysgodyn. Can Richard and Ioan make head or tail of the fish? Dewch yn ôl ato ni wedi'r egwyl.